Хайдаң сыххан пістің чон, кем піс полчабыс? Пу сурығларға аймах нандырығлар пирілген. Хайди ла пісті адабааннар: тадарлар, хакастар, хорийлар. Наукада хазыр таластар ам даа парча. Іди пӱкӱн ХакНИИЯЛИ-да пу улуғ сурыға теелчеткен чыылығ ирткен. Анда Россиядағы наукалар академиязының археология институдының араласчызы, история наукаларының докторы Игорь Кызласов «Хакастар» тіп киндезінең таныстырған. Пістің чонның тархынын археология, этнография, фольклор паза даа пасха наукалар саринаң істескен учёныйларның кӧрізін пір киндеде кӧзіт пирерге кӱстенген ол. Пабазы Леонид Кызласовтың улуғ тоғызын узарадып, хакас чонының тархынын пурунғы тустаң сығара чарыт пирген. Амғы тусха килістіре, хас-хаҷанох сыххан Леонид Романовичтің прай пазылған тоғызын, я, прай хайди даа пу кинде пиктеп, аны полған на пӱӱн мында чуртапчатхан иң пурун хакас чонға пілдістіг иді пас саларға полған на кізі пістің хакас позының пурунғызын пілзін, хайдағ тағлар суғдаң сыхханын пілзін. Игорь Леонидовичтің киндезі пӱӱл июнь айда чарых кӧрген. Анда даа Москвада чуртапчатхан хакастарның ахчазына 500 экземпляр сығарылған. Пу наада тізең Хакас книга издательствозы хоза 300-ке чағын кинде сығарыбысты. Ам даа пу тоғыс узарадылар. Республиканың ӱлгӱлері пу киректі хабас пирерге пӧгінчелер. Сағам наа кинде республиканың библиотекаларына тарадыл сыхты. Ол ӱгретчілерге ле нимес, ідӧк олғаннарға уғаа хынығ полар тіп сағыстарынаң ӱлескен пӱкӱн наа тоғысты хығырған улус. Улуғ алғыс Игорь Леонидовичха мындағ хандыра книга пас салған ӱчӱн, анда прай ол иптеп чоохтасча позының оппонентінең, аны хырыспинча, чабаллабинча, ол кӧні нимелерні адапча. Пӱкӱн Игорь Кызласовтың паза пір киндезі чон алнына сығарылған. Ол кем суғ хастада чуртаан пурунғы чонның пічіктеріне чарыдылча. Пу істезіг тоғыстары наукаға ла нимес, пістің чонға уғаа аарлығлар. Полған на кізі пос тархынын пілерге кирек. Анда даа пасха даа чоннар пісті улуғлирлар.